Eccolo qui. E con il numero 111 abbiamo Francesca Zamboni, Mirko Francesco Zamboni, Mario Zanini. Sempre che il Mario sia in grado di riprendere il numero. Andiamo adesso al secondo posto. Che cavallati! 56 Francesco Martini. Eccolo qui. Secondo posto, bene. Primo posto, il numero